Բարի լոյս ձեզ, սիրելի հայրենակից։ Այսօր ձեզ կ'ուզեմ ընթերցել հին յուշերէն փոքրիկ պատում մը, վերնագրուած «Մանուկի մը վկայութիւնը»։ Հոգեւորականի մը կեանքի ամենաճոխ պահը մանուկներու հետ հանդիպման պահն է։ 11 ապրիլ 1993-ին էր, Սուրբ Յարութեան տօնին, քարոզիս մէջ կը պատմէի մանուկներու հետ ունեցած իմ փորձառութիւններէս մէկը, որ թէեւ պարզ, բայց իր խորքով հարուստ ու հաւատքով նաեւ ուժականութիւն ներշնչող եւ հրաւէր տուող գեղեցիկ փորձառութիւն մը։ Հովուական պաշտօնի կոչուելէս ի վեր սովորութիւն էի դարձուցած արդէն, յատկապէս տօնական առիթներով այցելել վարժարաններ եւ մօտակայ տօնի խորհուրդը բացատրել, ուսուցանել մանուկներուն ու պատանիներուն տօնին խորհուրդը, ըլլայ Ծնունդ, ըլլայ Զատիկ եւ կամ այլ մեծ տօներ։ Զատկի տօնի նախօրէին էր, կը յիշեմ այսօրուան պէս, երբ այցելեցի վարժարան, ուր հարցում պատասխաններով կը խօսէինք Յիսուսի կեանքի վերջին օրերու մասին, չարչարանքներ, խաչելութիւն, թաղում, յարութիւն, եւ ահա փոքրիկներէն մէկուն հարցումը ուղղեցի. «Ի՞նչ պատահեցաւ Յիսուսի»։ Խօսքս կը վերաբերէր յարութեան խորհուրդին։ Փոքրիկը յանկարծակի եւ իրօք բացառիկ ներշնչում պարգեւելով ինձ, հետեւեալ պատասխանը տուաւ. «Արթնցաւ»։ Երկվայրկեանի մը մէջ հաւատքի նոր զօրութիւն մը անցաւ մէջս։ Այդ մէկ բառի մէջ ես կրցայ կարդալ նաեւ երեխայի, փոքրիկի, պատանիի հաւատքի զօրութիւնը, հաւատքը փոքրիկին Յիսուսի յարութեան նկատմամբ։ Մանուկներու շրթներով մեզի համար հասնող հաւատքի վկայութիւններ մեր ամբողջ էութիւնը կը կերպարանափոխեն։ Ես ալ կ'ուզեմ, նման այդ մանուկին, ջինջ հաւատքով երգել եւ ըսել. «Արթնցաւ»։